ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia video-ona. Angko Gitel Gitel ingipa pilakan salgini songnoko man·gen, ia ong·ja, indiba Apani namnikako dakgipasa ine Sastro an·chingna aganamo ripengrang. Uni gimin ripengrang, an·ching gilja re·mangmangaichide, an·ching janggi jokna gita man·jawa. Giljachi re·oba, Isolko olakkioba, nike mandeni janggi tangani kam, ni cholon bewal namna nanggen, gilja re·mangmang, ong·aiode, giljaosa mangmang Isolko olakkiode, gilja jokmanahaode, nike salari salgipinode, skang dakaiode, ong·jawa ripengrang. Nike jokna gita man·jawa. Uni gimina gilja re·oba, Isolko olakkioba, an·chingni kamrangba nangpana nanggen. Unisa jokna gita man·gen. Indake an·ching sakantini janggi tanganio Isolni namnika gita ong·na nanggen. Unosa janggide jokna gita man·gen. Ong·jaode ong·jawa ripengrang. Gilja re·eba, nike mondoli kamko ka·eba, nike on·anirangko on·oba, angni kamrang namjaode, angni ning·en bani suk suk pap dakaiode, nikede ong·jawa, iade Isolni namnikani ong·ja, aro Sastro an·chingna dake agana, ka·sa dongjaodena, ka·sagode nangtela, bebe ra·giparango ia ka·saani dongjaode, iade namgni dongja ripengrang. Ka·saanian bilongen important ong·a. Ia ka·sakode bebe ra·gipa sakantian jakkalna nanga. Ripengrang, indake Isolko olakkioba, giljachi re·oba, na·a salari salgipino pap dakaiode, skang dakaiode, iade nikede salgichi re·na man·jawa. Uni gimin ripengrang, giljachi re·oba, Isolko olakkioba, an·chingni kamrang pilakan namna nanggen. Isolni namnikani gita ong·na nanggen. Unosa an·chingde janggi jokna gita man·gen. Isolde an·chingni pilak mai kamko daka, mai kamko ka·a, suk suk mittun dakoba pilakko nika. Uni gimin ripengrang, kongnaska. Giljachi re·bo, Isolko olakkibo, nike mondoli kamrang ka·bo, nike on·anirangko on·bo, indiba, nike kamrangba nampabo, ripengrang, dake name bebe ra·e Isolko olakkie dongbo, uno jokaniko man·aignok. Emna iano anga angni share ka·aniko nike dontongna sika. Mitela, sakantinan Isol patichina.